Инал, музейы хуызӕн у уӕ хӕдзар. Мӕнӕ дзы цас диссаджы дзаумӕттӕ ис, нӕ? Мӕнӕ уыцы лӕвар мӕ хо бирӕ фӕудхар кодта. Уый арӕзт у бисерӕй. Обнимая небо крепкими руками, летчик набирает высоту. Алы минут дӕр тохты рӕстӕгы фыст цӕуы тӕхӕджы чиныг, летная книжка хуыйны. Мӕхи мидӕг алкӕцы дӕр сахат нӕ, фӕлӕ минуттӕ дӕр фыст сты. Мӕ мын сты 13 600 часов. Дӕ цӕстытыл нӕ ауайынц уыцы азтӕ, уыцы бонтӕ. Дӕ фыны дӕр хӕрзаг ӕмӕ тӕхыс, нӕ? Альбина, меня к твоему полеты наяву закончились, полеты во сне начались. Уым тынг уазал уыди. Стӕй-иу ӕй куысты фӕдыл куы атахт, уӕд ӕртӕ-цыппар бон дӕр нӕй. Мӕ иунӕгӕй. Вместе с папой я летала в кабинке пилота. Это было безумно интересно для ребенка. Кӕцы тортӕн йӕ сӕйрагдӕр цӕмӕй конд у, уый у уӕхи мыд, нӕ? Уӕхи конд. Да, нӕхи мыд. Инал, ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай мыдыбындзытӕм зилын? Уыдон дӕр дӕ хуызӕн тӕхджытӕ кӕй сты, уый тыххӕй? Ис посадочный площадка, мӕнӕ бенджитӕн дӕр, мӕнӕ самолеттӕн куыд афтӕ прилетка хуыйны. Еринал, иннӕ чиныг та хъуамӕ дӕ мыдыбындзыты тыххӕй ныффыссай. Мӕ хистӕр хъӕбулы хъӕбул. Хъӕбулы хъӕбул Марк ӕмӕ Мария. Сӕ дыууӕ дӕр зарынмӕ тынг сӕрӕн сты, нӕ?